Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun Baluhali 2 kemp añçáror mazé Hefzohana Atikur Rahmanor mazé, Hefzohana Atikur Rahmanor mazé yíanor fuainde Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun Rohingya Koumi Fonna foriyóre, Rohingya Fonna foriyóre saldhigat fadde entán di fas óiyoré, yíanor ekkán sonod diya zar, Koumi Fonnar Boardor torfóttun sonod diya zar, fuain inoré, ziín fas óiye inoré, Rohingya Fonna foriyóre, entán loiyóre, éilla ekkán vidiyo onará murubbi ókkolor hañsé diya zar, onará fuaindúnolla bicí dua goríba. Hefzohanor fuain Kurani cómoiyan túra gúm zar thaimor mazé gúm no zai besarainde mehénnot goijjé. Hefzohana hodinor mazé Kuran Córifor bicí cómoi háyat dibálla. Hédun thaimín tái baade yó toó kurbani diyoré nizor koumor fonna foijjé. Yíanolla onará dua goríba. Muhammad Suhail. Dildar Miya. Badshah Miya. Hafez Georges. Sadek Hosen.